Ja. Tanneq sisamanngulerpoq. Siulliulluni saqqummiisussaq Anne Marie Zachariassen piareeqqavoq. Taava taamaallaat amigaatigaarput saqqummiussassaata nuisinnissaa. Aallartinniarpoq. Eqqartorneqartut oqaatsitta ilaqutariinni inoqutigiinnilu siunissami qanoq atugaanissaat eqqarsaatersuutigisiuk ilassuteqaatimullu siunnersuuteqarlusi. Aallarteqqaarnermi imaattoq oqaatigineqartoq siulleq tassaakkajuppoq. Ilaqutariit iluanni naalagaaniarsinnaanngilagut qanoq pissuseqartoqarnissaa. Kisianni aallartikkaangamik inassuteqaateqartarput assigiinngitsunik. Tassanilu assigiittut ukua amerlanerit inassuteqaatigineqartut tassaapput atuakkat ulluinnarni tigussaasumik imallit, soorlu timip qanoq taaguuteqarnerani allaqqasut meeqqanut angajoqqaanullu iluaqutaasussat pigineqartariaqarneri. Tassani aamma assersuutigalugu danskisuinnaq oqaasillit kalaallisut ilinniarnissaminnut meeqqatik peqatigalugit sakkussaqarnerulernissaat anguniarlugu. Taava aamma meeqqat inersimasutut oqaluunneqartariaqarput oqaatsinik piginnaanngorsarnerat kinguarsarneqassanngippat, kisiannili meeqqap nipimik ilisarsisinnaaneranut ineriartorneranut innarliinani. Ukua soorlu assersuutigalugu vavva, mamma oqaatigineqarput. Taavalu assersuutitut aamma oqaatigineqarluni soorlu meeqqerivinni sulisut, taputartuutilerpara aappaan, kisianni meeqqerivinni sulisut meeqqami suliaqarnerminni oqaluuttarpaat, nangitaarserpara soorlu Bubber peerpara taamannaanngitsoq. Angajoqqaat peqatigalugit meeqqat tameeqatigalugit atuagarsorneq kisiat salliutinnagu. Taanna kaammattuutaavoq meeqqamik samminerunissaannut. Meeqqat angajoqqaaminnit sammineqarluartut kingusinnerusukkut angusarissaarnerusarput. Meeqqat oqaluutiinnarnagu oqaloqatigiuk. Soorlu naveertutut nipeqartumik oqaluutiinnarnagu kaammattorlugu oqaloqateqarsinnaaneq oqallissinnaanerlu tassani sungiusarneqassammata. Taava aamma siunnersuutigineqartut ilagivaat ilaqutariinnut familiecenterimik pilersitsisoqarsinnaasoq, angajoqqaanut siunnersuisoqarfittut atorneqarsinnaasoq, qitiusumik saaffiginnittarfiusinnaasoq, soorlu Manumut assingusoq, oqaatsinulli taanna tunngassuteqartut ilanngullugit. Taava una imaattoq. Nipangersaasarnermut ileqquusoq eqqarsaatigalugu. Sunaana tunuarsimaarnermut peqqutaasoq taanna aamma eqqumaffiginerusariaqarparput. Qaannartaruit ilikkarnissamut kajuminnerit annertusinavianngilaq. Nipangersaasarnerillu unitsinneqartariaqarput. Tassani assersuutitut aamma oqaatigineqarpoq soorlu meeqqerivimmi aamma atuarfeqarfinnut assersuunneqaqattaaraluartoq, meeqqerivinni ataasiinnaq nappaasaqattaarpat, imaluunniit ataasiinnaq oqaloqattaalerpat, illit nipangerallaat allat aamma periarfissinneqassapput. Taava taanna meeraq pineqartoq tunuarsimaaleraluttuinnassooq, qanoruna, kajumissusaalu annikilliartorluni. Taavalu aamma kaammattuutigineqartoq atuakkanik atuffassineruneq. Eqqartorneqartoq aappaat meeraaqqerivinnilu kalaallisut oqaatsit atorlugit ineriartortitsinissaq. Eqqartorneqartut siuliinut assut assigusinnaapput. Atuakkat sakkussallu tassani ujartorneqartunut pingaarnertut oqaatigineqarsinnaavoq. Soorlu angajoqqaat sakkussaannik oqaatsinik piginnaanngorsaataasinnaasunik digitalimik saqqumilaarnerusoqartariaqarpoq. Tassunga ilanngullugu innarluutilinnut assersuutigalugu KNR suleqatigalugu saqqummiussisoqarsinnaavoq YouTubeluunniit atorlugu. Illoqarfiit akornanni ikinngutigiittoqarsinnaavoq, taamaalilluni illoqarfinni allani pissutsinut paasisaqarnerusinnaammata. Oqaatsinik ilinniarnermi avatangiisit aallaaviusariaqarput, tassungalu atatillugu katersuiveqartariaqarluni. Sumiorpaluutit atorneqarnerat aallunneqartariaqarput. Taamaalillutik aamma meeqqat sumiorpaluutit assigiinngitsut tusaallugit atorneqarnerat ilikkarnerussammassuk. Unalu aamma uteqqillugu meeqqat oqaluutiinnarnagit oqaloqatigikkit, tassuunakkut oqallinnissamut kajumilersitsineq pissammat. Meeqqerivinni annerusumik sulisut oqalunnerusarput, meeqqallu oqaaseqatigiinnik annertuallaanngitsuinnarnik ilaatigut atuisarlutik, taakkulu kaammattorneqarnerusariaqarput, tassuunakkut soorlu erinarsornerit timilu atorlugu pinnguaatit assigisaallu inerisarneqarsinnaapput, sulisunut meeqqanullu sakkussatut atorneqarsinnaasut. Taava aamma meeqqat oqaaseqarpallaanngitsut qanoq oqaasertusarneqarsinnaanerat aqqutissiuunneqartariaqarpoq. Tassani aamma sakkussat suut atorneqarsinnaasut ujartorneqarlutik. Meeqqerivinni annerusumik atuffatsittarneq aamma erinarsorneq tassani eqqarsaatigalugu ingerlanneqartariaqarpoq, ilaatigullu soorlu karaoke nalunngisarput kalaallit erinarsuutaannik taarserlugu sanasoqarsinnaanera siunnersuutigineqarluni. Taava aamma meeqqerivinni sulisut sakkussaannik pitsaanerusunik tunineqarsinnaapput. Assersuutigalugu eqqumiitsuliortut suleqatigineqarnerusinnaallutik. Taavalu aamma imaattoq pingaaruteqartutut pisariaqartutut oqaatigineqartassaavoq meeqqat pisinnaatitaaffii erseqqissarneqartariaqarput. Ilaatigut paatsoorneqarlutik atorneqartarsimagunaramik meeqqat attoqqusaanngitsutulluunniit, atassami. Meeqqap pisinnaatitaaffii innarlernissaanut aarlerinermut qanoq iliuusissaq immaqa, qanoruna. Pisussaaffeqaraluarlutik qanoq iliuuseqanngitsoorsinnaasarlutik. Taavalu aamma sulisut amerlanerusut pisariaqartinneqarput. Perorsaasunngornianut fagit kalaallisut ilinniartitsissutigineqartariaqarpoq ilinniarnerannut atatillugu. Taavalu aamma una pinnguarnikkut oqaatsinik ilikkarsinnaanerat annerusarpoq. Taanna aamma arlaleriarlugu oqaatigineqarpoq. Yes. Qujanaq, Anne Marie Zachariasen. Allatsit assorujussuaq pattaattassuasi assorsuaq ulapittarput. Tullinnguupput Tupernakkut Najannguarlu, Tupernak Møller, aamma Najannguaq Nielsen. Taakku sammivaat atuarfiit, ilinniarfiit, ilinniusiallu. Ikumava? Uagut Tupernalu allattaanitsinni meeqqat atuarfiini kalaallit oqaasiisa atuartitsissutini tamani siunissami qanoq atugaatiginissaat eqqarsaatersuuteqarfigineqartoq taavalu ilinniusiat, ilinniartitsisoqarneq ataatsimut samminikuuaat. Taakku maleqqissaarnagit oqallisigineqarnikuupput. Siullermik meeqqat atuarfianni ilinniusiat amerlanerit kissaatigineqarput. Tassani ataqatigiissumik første klassimiit 10. klassimut aammalu gymnasiami ilinniusiani ataqatigiissunik peqartoqarnissaa kissaatigineqarluni. Taava aamma pinnguaatertillugit ilinniartinneqartalerlik tassani meeqqat atuarfianni atuartut pineqarput. Timitalerlugit ilinniartitsineq assersuutigalugu savaateqarnerminngooq ilinniartitsigunik taava savaatilinnut saaffiginnillutik sinerissami ilinniartitsisoqarsinnaasoq. Killormulluunniit Tunumi pissutsit qanoq innersut taavalu Kitaani Avanersuarmi Soorlu assersuutigineqarpoq aamma qimussertartunik sammisaqartitsisoqarsinnaasoq. Qimussertoqarfiunngikkaluartuni inoqarfinni. Tassani annertunerusumik paarlaasseeqatigiinneq kissaatigineqarpoq. Taava aamma ilinniusiat kalaallisut kulturikkut suliaqartut pikkoriffiit atorlugit ilinniusiorneq assersuutigineqarpoq eqqumiitsuliortut atorluarneqarsinnaasut. Tassa inuit suliaat atorluarneqarsinnaasut. Assersuutigalugu ph.d.-liortut aamma ph.d.-liorsimasut immaqaluunniit ilisimatusartut ilisimaligaat siammarlugit paasissutissaat aamma atorluarneqarnerusariaqartut. Taava ilinniartitsisunngorniartunut oqaatsigut pingaartillugit atorneqarnissaat kissaatigineqarpoq. Immikkut sammisaqarsinnaapput assersuutigalugu Iivi oqaasii. Sammineqarsinnaallutik soorlu ullumi oqaatigineqareerpoq kalaallisut oqaatsigut, Kitaamiuugaluarutta, Avanersuarmiuugaluarutta, Tunumiuugaluarutta kalaallisut oqaasiusut. Taava taakkua sumiiffinni allani aamma atorneqartut, aamma atuartitsissutinik sammineqartarsinnaasut. Taava kalaallit oqaasii ilinniaqqiffissanut naammattariaqarput. Ippassaq saqqummiunneqartoq tassani pineqarnerugunarpoq. Sanasunngorniaq qallunaatoorluarsinnaannginnami eqqaamalluanngilara qanoq. Kisianni una pingaaruteqartutut kalaallit oqaasii naammattariaqarput ilinniarfinnut ingerlariaqqinnissamut. Taanna oqariartuutigineqarpoq. Ilinniartitaaneq kalaallinut tulluussarneqartariaqarpoq. Eqimattani assigiinngitsuni eqqartorneqaqattaarpoq ippassarlu ullumilu. Kalaallisut ilinniartitaaneq tassa kinaassuseq uagut kalaallit kinaassuserput malillugu tulluussarneqartariaqartoq, assersuutigalugu, ilinniarfinni qallunaatut sullissinerup ilinniartarpaat. Soorlu ilai praktikkertarsimannginnami, qanormaanna, inuussutissarsiornermi ilinniarfiit ilaanni. Aap. Aap. Taava kalaallisut aamma sullissinissaq tassani aamma ilinniarneqartariaqartoq eqqaaneqarpoq. Ilinniusiat amerlanerusut ilai eqqaareerpakka kalaallinut tulluarsakkat ataqatigiissut første klassimiit 10. klassimut, soqutiginarsakkat, ersinartulersaarutit, pissanganartut, immaqaluunniit atuartut soqutigisaat aallaavigalugit atuartitsineq. Tassani, qanormaa. Tiguaanissaq tiguartikkaanni ilikkagaqarluarnartarmat. Misissuinerit akulikinnerusut pitsaassutsimik nalilersuineq aamma kissaatigineqarpoq. Akulikinnerusinnaasut. Taavalu nalilinerit akulikinnerusut uteqqittoorsimavoq. Oqaasilerinerup allatut soqutiginarsarnissaa. Taanna aalajangersimasumik peqartariaqarpoq, eqqaareerparput første klassimiit 10. klassimut. Aamma oqaasilerinermi taamatut. Peqqissaartumik taakku suliarineqarnissaat kissaatigineqarpoq. Oqaasilerinermi tamakkiisumik ilinniusiortoqarnissaa aamma kissaatigineqarpoq. Tullia. Ilinniartitsisut piginnaasaasa atorluarnerunissaat, pikkorissarneqarnerunissaat, katersuuffeqarnerunissaat aamma kissaatigineqarpoq. Soorlu assersuutigalugu fagerinngisat atuartitsissutit ilinniarfigisimanngisat ilinniartitsissutigineqartarneri atorneqarpallaarlutik. Nammineq fagerisat atuartitsissutigineqarnissaat taanna pineqarpoq. Ilinniusiornissap periarfissaqarnissaa ilai oqarput tamakkiisumik aallunneqartariaqartoq tamakkiisumik suliffiulluni qanoruna atorfiulluni. Taavalu aamma atorfiup saniatigut periarfissinneqartariaqartugut assersuutigalugu ilinniartitsisuugaanni sulinngiffeqartitaalluni ilinniusiornissaq aamma eqqaaneqarluni. Nuummi atuartitsineq sinerissami atuartitsinermi allaanerusoq immikkut aaqqissuunneqartariaqartut arlallit isumaqarput. Tassani kalaallisut qallunaatullu atuartitsisarneq, atuartitsinermi ataatsimi qanoq ingerlanneqarnissaa misissorneqaqqullugu. Teknologiip atuartitsinermi atorluarnissaa iPadeqarput atuartut taava atuartitsissutit tassunga tassani atuartitsissutit teknologiilu soorlu naapeqatigiiffigisinnaasaannik qanoq oqassuunga. Tassani atorluarneqarnerunissaa kissaatigineqarpoq. Ilinniartitsisut akissaatiginnerunissaat atorfiup soqutiginarsarnissaa aamma atuartitsinermi pitsaassutsimik angusaqarnissap tungaanut aamma qanoq taassuma pingaaruteqartoq eqqaaneqarpoq. Taavalu atuartunut ilinniartunut piumasaqaatit sakkortunerusut kalaallisut oqaluttariaqartut ilikkartariaqartut piumasaqartoqartariaqartoq oqariartuutigineqarpoq. Taavalu ilinniarfinni kalaallisoortarnerup qaffasinnerunissaa. Qujanarujussuaq, Najannguaq. Aamma tuperna. Taava Minik Jeremiassen. Immersukkamik una allassimasoq. Alliutullia, aap. Aap, tassa uanga marluk oqallissutigitippakka, siullermik tusagassiorfiit oqaatsit tungaasigut siunissami qanoq ineriartortitsinissaat isumaliutigineqarlunilu inassuteqaasiorfigineqarpoq, aappaattullu atuakkiornikkut allanut saqqummersitsiarnikkut kalaallisut allaqqaakkat siunissami qanoq siuarsaavigineqarnissaat isumaliutigineqarlunilu siunnersuuteqarfigineqarluni. Siullermik tusagassiorfinnut tunngasut pilertukannersumik oqaatiginiassagakka. Kisianni neriuppunga isumakkeerfigissagissinga tamakkerlugit allassinnaannginnakkit peqquneqarama ikittukullaannaat allassallugit. Kisianni tamarluinnaasa qarasaasiannut allattorpakka. Kisianni isumaqatigiissutaanerpaaq tassaannguatsiarpoq kalaallisut allaqqaakkat amerlanerusariaqartut. Immaqalu qallunaatut nutaarsiassiisarnerit ikinnerutinneqarsinnaasut, kalaallisut oqaatsit tusagassiortunit tunngavigineqartariaqartut, kiisalu kalaallisut immikkut aaqqissuisoqartarsinnaasoq, taamaalillunilu kalaallinut naleqqunnerusunik tusagassiisoqartarluni. Aappaattut tusagassiortut piginnaanngorsarneqartuartarnissaannik periarfissaqarnissaq aamma uteqattaarneqarpoq. Kisianni tusagassiortuinnaat aamma pisuutinniarneqanngillat, tusagassiortut oqaasii tassaammata inuiaqatigiit kikkulluunniit oqaasii. Taamaattumik aamma isumaqatigiissutigineqartoq tassaavoq meeqqat atuarfiannillu aallartittumik ilinniagaqalernissap tungaanut kalaallisut pitsaasumik ilinniartinneqartariaqartugut. Aamma tusagassiortut illersorneqarput ima isumaqatigiissuteqartoqarmat oqaasilerinermut tunngasunik, oqaatsinut ataasiakkaanut tunngasuusinnaapput, oqaasilerinermut, oqaaseqatigilerinermut tunngasinnaapput, allarluinnarmulluunniit oqaasilerinermut tunngasinnaapput, najoqqutassat. Tassa taakku amerlisarneqarsinnaapput imaluunniit pineqarsinnaaneri ajornannginnerulersinneqarsinnaapput. Kiisalu nutserisut periarfissaqartitaasut assigalugit aamma tusagassiortut taaguusersuutinik, tassa nutserinerminni imaluunniit tusagassiornerminni najoqqutarisinnaasaat amerlanerusariaqarput. Aamma ataasiaannarani eqqaaneqarpoq KNR-ip immiussaataasa kulturimut tunngasut, pingaartumik oqaatsinut tunngasut, qangaanit immiussat, aallakaatitatoqqat, pissarsiarineqariaannanngortinneqarnissaat, naluara taanna qanoq periarfissaq piviusorsiortiginersoq kisianni arlaleriarluni eqqaanneqarpoq. Aamma eqqarsaatigineqarsimasut ilaat tassaavoq immaqa naalaartartut atuartartullu qanoq amerlatiginerannik misissuisoqarsinnaasoq. Qallunaatut qanoq amerlatigisut atuartarpat, qallunaatut qanoq amerlatigisut radioavisit tusarnaartarpaat. Kiisalu KNR-ip aallakaatitsisarnermini nipilersukkanik ikinnerusunik tamatumunngalu taarsiullugu kulturimut tunngasunik amerlanerusunik aallakaatitsisarnissaa kissaatigineqartoq malunnarpoq. Kisianni aamma taassumunnga atatillugu tusagassiortut piareersarluarfeqartitaanissaat taamaalillutik nuannernerusunik aallakaatitsisassammata aamma eqqartorneqarluni. Taavalu pilersaaruteqartarnissaq periusissiaqartarnissarluunniit aamma eqqarsaatigineqarpoq tassa ukiunut tulliuttunut. Aamma ataaseq, ataatsit eqqaavaat tassa innarluutillit assersuutigiinnarlugu tusilartut tusagassiuinermi eqqarsaatigineqarnerusariaqarput. Taava tullianut ingerlaqqikkutta. Tassani amerlanerulaarput kisianni taakku sukkakannersumik saqqummiunniaraluassuakka. Eqqartorneqartut arlalippassuupput atuakkiornermut saqqummersitsisarnermullu tunngatillugu, kisianni isumaqatigiissutigineqartut arlalissuupput aamma. Unammisitsiarnerinngooq amerlanerusinnaapput atuakkiortarnikkut, kisianni aamma naalagaaffiortarnikkut ullumikkut tamakku nuannarineqaqimmata. Atuakkiat assiliartallit amerlanerusinnaapput, kalaallisut atuakkiat assiliartaqanngippallaartaqimmata. Kisianni aamma eqqaanneqarpoq illoqarfiit aviisit, tassa lokalaviisit, nungukkiartulermata siuarsarneqarsinnaasut. Kukkunersiuisarnerup piumasaqaatinngortinneqarnissaa aamma eqqartorneqarpoq. Kisianni aamma eqqaaneqarluni kukkunersiuititsinissamut tassami tapiffigineqarnissaq ajornapajaartartoq. Taamalu immaqa atuakkat pitsaassusianut tamanna sunniuttarluni. Kisianni ammut nuulaassuunga pisortanit tapiissutit pissarsiariuminarnerunissaat aamma kissaatigineqarpoq. Tassani atuakkiornissamut kisianni aamma kukkunersiuinissamut eqqaaneqarlutik. Kisianni aamma angajoqqaat piumasaqarfigineqarput. Tassa angerlarsimaffinni atuffassisarnerup suli nalinginnaalerulernissaa kiisalu meeqqanut soqutiginartunik angajoqqaat sammisaqartitsisarnerunissaat kissaatigineqarmat. Aamma eqqaatsiarneqarpoq suliffeqarfiit immaqa atuakkiornissamut periarfissiinerusinnaasut, tassa immaqa soraariartitsitarlutik, kisianni taanna naluara qanoq isumaqatigineqartiginersoq, marlussuinnaat taanna eqqaammassuk. Aamma pikkorissaasarneq atuakkiortunut, kisianni atuakkiornerinnaanngitsumik allannermik, tassa oqaaseqatigiinni allannermik, kiisalu meeqqat atuarfiannit aallarnersumik allannermik ilinniartitsisarnissap pitsanngorsarneqarnissaa eqqaaneqarpoq. Taavalu massakkut 2023-mi inuugatta atuffassissutinik naalagaassaqarnerunissaq kissaatigineqarpoq. Taavalu teknologiimut tunngasut, assersuutigiinnarlugu iPadimut tunngasut, tassa tassuuna atuarneqarsinnaasut, isiginnaarneqarsinnaasut amerlanerusut aamma piumasarineqarlutik. Tassa taakkuinnaanerunnguatsiarpoq sinneri taamatut tupajaaqimmata. Ilaatigut eqqartorniaraluarparput kalaallisut allaqqaakkat. Kisianni taakkua saniatigut eqqaaneqatsiartut allat marluupput, tassa kalaallisuunngortitsinerit amerlanerusinnaapput. Kalaallisut allaqqaanganngikkaluarput kisianni nutsikkat aamma soqutiginnilersitsisarput. Kiisalu nuannarineqartunik oqaasertalersuisarsimanerit, assersuutigiinnarlugu Disneyikkut aallakaatitassiaannik kalaallisut oqaasertalersuisarsimanerit assut maqaasineqannguatsiarput. Qujanaq. Qujanaq, Minik Jeremiassen. Taava Pia Trine Heilmann. Pia Trine sammisussaavai suliffeqarfiit. Ikippa? Sammisagut marluk suliffeqarfinnut namminersortuni pisortallu pigisaanni kalaallit oqaasiinik atuilluni ineriartortitsisoqarnissaa inassuteqaateqarfigiuk. Siullermik tassunga tunngatillugu. Kissaatigineqarpoq Kalaallit Nunaanni suliartortut avataaneersut tikinnginnerminni kalaallisut pikkorissartinneqartarnissaat suliffeqarfiillu aamma tamatuminnga piviusunngortitseqataasarnissaat pisussaaffiusariaqartoq. Aamma apeqqutaatinneqassanngitsoq piffissaq qanoq sivisutigisoq Kalaallit Nunaanniittussaanerat. Kisianni taanna aamma assigiinngitsunik isumaqarfigineqarpoq ilaasa piffissaq sivikinnerusoq maaniittussaatillugit, qanoruna, pisariaqarsorinngilaat. Taava oqaatsit pillugit politikki suliffeqarfinnut pisussaaffiliinerusumik sukaterneqarnissaa, malinneqarnissaatalu nakkutigineqarnissaa aamma kissaatigineqarpoq. Kalaallisut oqaatsinik piginnaasaqarneq pilerinarnerulersinneqassasoq aamma kissaatigineqarpoq. Kalaallisut allagartalersuineq nittarsaassiarnerlu minnerpaaffissalerneqassasoq kalaallisut allassimatillugit allagartalersukkat nittarsaasallu. Aamma amerlanerpaat kalaallisut allaqqaagaasarnissaat innersuussutigineqarpoq. Kalaallisut oqaatsinut ikiuutissat aqqutissiuunneqassapput pilersorneqarlutillu soorlu nutserutissat. Kalaallisut oqaasillit qaffasissumik allattariarsornikkut piginnaanngorsarsinnaassapput, pikkorissarfissat ataqatigiissut naleqquttullu periarfissaassapput. Kalaallisut oqaaseqanngitsunik kalaallisoortitsineq pisussaaffiussaaq, suliffeqarfiillu akisussaatinneqassapput aningaasartuutissanullu qinnuteqarfissat aamma periarfissaassallutik. Atorfinitsitsisarneq pillugu politikkeqassaaq, kalaallisut oqaatsit pillugit piumasaqaatitalimmik. Sulinerup nalaani kalaallisut pikkorissartoqarsinnaanissaanik sulisitsisunut tapiissutit atorlugit periarfissaassaaq. Suliffeqarfiit CSR-ianni kalaallisut oqaatsit ilaanissaat piumasaqaataassaaq. Suliffeqarfiit taaguusersuutinik ineriartortitseqataanissaat aamma piumasaqaataassaaq. Tassa tamakkuupput inassuteqaatit assigiinngitsunik suleqatigiikkuutaannik eqqartorneqartut. Kiffartuussinissamut tunngatillugu suliffeqarfiit kiffartuussinerminni kalaallit oqaasiinik atuinerullutik ingerlatsinissaat qanoq aaqqissuunneqarsinnaanersoq inassuteqaasiorfigigamikku suleqatigiikkuutaat makku pingaarnertut taakkartorpaat. Siullermik kiffartuussineq taanna pillugu nassuiaatit imaapput. Kiffartuussilluarneq tassaavoq kulturimik paasinninneq aamma oqaatsinik atuilluarsinnaaneq. Tamanna suliffeqarfiit naammassisinnaassavaat kalaallisut oqaasilinnik ataqqinninnerullutillu salliutitsinerussallutik. Taava akuunerulersitsinissamik politikki aamma piussasoq kissaatigineqarpoq. Kalaallisut oqaaseqanngitsut kalaallisut oqaatsinik ilinniarnissaat piumasaqaataasariaqartoq aamma inassuteqaatigineqarpoq. Kalaallisut oqaasillit ilinniarfissanik periarfissaqarnerunissaat aamma ilanngullugu taaneqarpoq. Soorlu ippassaq eqqaaneqareersut kalaallisut oqaasillit, qanoruna, praktikkernissamik periarfissaannik imaluunniit ilinniartunngornissaannik periarfissaannut tunngasut tassani eqqarsaatigineqarput. Nittarsaassat allagartalersuinerillu kalaallisut allassimassapput, amerlanerillu aamma kalaallisut allaqqaarneqassapput. Kiffartuussinissamut tunngatillugu. Minnerpaamik suliffeqarfinni kalaallisut oqaatsit atorlugit kiffartuussisoqarsinnaassaaq, soorlu ataatsimik kalaallisut oqaasilimmik sulisoqartitsinikkut. Taanna minnerpaaffissalerneqarluni ataatsimik kalaallisut oqaasilinnik kiffartuussisinnaasoq. Atorfinitsitsiniarnermi atorfiit kalaallisut oqaasilinnik kiffartuussisussaatillugit minnerpaamik kalaallisut oqaatsinik kiffartuussisinnaasumik sulisoqassapput. Okay, uteqqippara. Pisortanit aningaasaliiffigineqartut piumaffigineqassapput erseqqissumik oqaatsit pillugit politikkeqarnissaannik. Tassa taakkuupput uteqattaartut suleqatigiikkuutaanit. Qujanaq. Petrine Heilmann. Taava Arnaq Brandt Nielsen, pisortat aqutsiviit kiffartuussiviilu. Arnaq Brandt Johansen. Arnaq Usi utoqqatserfigisariaqarpakkit. Ippassaq arnaq tunisimagakku imaattoq naliliinialernermini imaluunniit oqallitsitsinermini najoqqutassaanik kukkusorsuarnik. Ullumikkut apeqqutit najoqqutassai allattukkannut ilanngussimagakkit, taakkunannga immersugassani. Taamaattumik arnaq pisuunngilaq arlaatigut paatsuunganartunik saqqummiussarsimaguni uangaana pisuusunga. Taamaalillunga apputilaarpara arnaq naalliussimavallaaqimmat. Aap. Oqaatigineqartut gruppikkaarnermi tamaasa taasinnaanngilakka. Kisianni uani pisortat allaffeqarfiini kalaallit oqaasiinik atuilluni ineriartortitsinissaq eqqarsaatersuusorfigiuk inassuteqaateqarlusilu. Tassani uteqqiasut allalaarnikuuakka, annermik eqqaaneqaqattaarpoq kalaallit oqaasiinik ineriartortitsineq aningaasalerneqartariaqartoq. Taava taaguusersuineq tassani suliffeqarfiit iluminni aamma namminneerlutik taaguusersuuserineq ingerlattariaqarpaat. Arlaatigullu ajornartoorfinni sorleq taaguut atorneqassua. Tassani oqaasiliortunut taakku, qanorma. Taakku nalornissutit ingerlateqqinneqartarnissaat eqqaaneqallattaarpoq taamaalilluni sulianeq eqaallisaaneq pissammat. Vidensbank kalaallisut qanoq taanissaa nalulerakku. Gruppini arlalinni taaneqarpoq. Tassani suliffeqarfiit akimorlugit oqaatsinik taaguutinillu katersuiffik amigaatigineqaqattaarpoq taannalu pilersinneqartariaqarluni. Oqaasilerineq tassani sulisut kalaallisut oqaluttut kalaallit oqaasii pillugit pikkorissartinneqartariaqarput tassani eqqaaneqallattaarpoq, ilai kalaallisut allataagaluarlutik paasiuminaatsortaqartarmata. Taava ilinniarfinni atuarfinnilu oqaasilerineq piorsarneqartariaqarpoq. Taavalu oqaatsit pillugit ineriartortitsineq, hov. Isumasioqatigiinnerit massakkutut ittut akulikinnerusariaqarnerat taaneqaqattaarluni. Sumut killippunga. Oqaatsit pillugit akissarsiatigut tapeqartitsisoqartariaqartoq eqqaaneqallattaarpoq tassani marlunnik oqaaseqarneq atorfilimmut kalaallisut oqaasilimmut sulinerunermik pilersitsisarmat qallunaatut nutserisariaqarnermik allattariaqarneq, nutserisariaqarneq, sullissisariaqarneq suleqatinut, kalaallisut oqaaseqanngitsunut, taanna eqqaaneqallattaarpoq. Taamaattumik tapeqartitsisoqartariaqarnera eqqaaneqaqattaarpoq. Taava piumasaqaateqarnerusariaqarpugut, tassani avataaniit atorfininnermi atorfinittut kalaallisut oqalussinnaalernissamik minnerpaaffimmiiffianilluunniit piumasaqaaffigisariaqarpagut. Tuaviornermut anersaarneq ajorpoq. Taava gruppini arlaanni taaneqartoq aamma nuannarivara una suliffeqarfitsialammi immaqa pilersitsisoqarsinnaavoq. Tassani suliffeqarfiit kalaallit oqaasiinik atuisut immaqa erseqqarinnerulersinneqarsinnaagami tassuunakkut taavalu immaqa, qanormaa kalaallit oqaasii tassuunatigut aamma piorsarneqarsinnaallutik. Taava pisortat innuttaasunut kiffartuussiviini allatullu inuiaqatigiinnut nalunaartarneranni kalaallit oqaasiinik siunissami atuinissaq siunnersuusiorfigisussaanerat piffissaaruttoortaratta allatakka uani ikipput, ikittunnguupput. Uagut maani kalaallit pikkoriffiginerusariaqarparput. Nå, taannaanngilaq. Una pikkoriffiginerusariaqarparput qanga pioreersut taaguutit uterteqqissallugit, tassani qallunaatut tuluttulluunniit taapallaannarnagit. Oqaatsit pigeriikkagut ujartulaarlugit atornerusariaqarneranik siunnersuusiortoqarpoq. Taava allaffissornermi marluinnik oqaatsinik atuineq unitsinneqartariaqarpoq, aamma ilaasa taanna taavaat. Pinngitsooratik kalaallisut allanneqartassapput, siammarterneqartassallutillu. Taanna arlalinnik aamma taaneqaqattaarpoq, qanormaa. Suliffeqarfittut avammut nalunaaruteqarnerni. Taava aamma unaana killiliisariaqarpugut slidetut siullermiittussaagunaraluartoq. Uani killiliisariaqarnerput naqissuserneqarpoq. Hov. Oqaatsigut pingaartinniaratsigit immitsinnut salliutittariaqarluta, allamiunut naleqqussarata pisariaqarnerput siunnersuutigineqarpoq. Taavalu una ippassaq aamma taaneqaqattaartoq inatsisitiinni oqaatsit pillugit allaqqareersut timitalersornerusariaqarlutigit. Suu. Qujanaq. Arnaq Brandt Johansen. Taava saqqummiussaq kingulleq Arnamineq Abelsen. Arnaminerup sammisassai tassaapput Ilisimatusarfiit. Ai. Uku siulliit saqqummiunneqartut assigiiaarpaluttorujussuupput piumasarsi. Uanga uani oqallisigitippakka ilisimatusarnikkut kalaallit oqaasiisa siunissami qanoq inissisimatinneqarnissaat isumaliutersuutigisiuk. Aappaa, kalaallit oqaasiisa ineriartortinneqarneranni ilisimatusarnikkut oqaasilerinikkullu siunissami suut pingaarnertut anguniagassaassanersut siunnersuuteqarfigisigit. Amerlanernik kalaallinik oqaaseqartuusunik ilinniarsimasunik ingerlalluarsajunnarsivugut, kisianni massakkutut ingerlagutta taamaaginnartussaavugut. Tassani pineqarpasippoq, Ilisimatusarfinni naammassisartut ilinniartitsisunngoraangata sinaakkutit qallunarnippallaarnerisa aamma allanut suliffinnut nuuttarneri. Eqqaaneqaqattaartorujussuuvoq taanna ilisimatusarnikkut saqqummiussaqarnikuummat ph.d.-liortunik Katuami. Taakkua torragineqartorujussuupput, taakkulu kalaallit oqaasiinik saqqummiigamik, taakkua paasissutissiigamik aamma inuiaqatigiit paasisinnaasaannik, immaqa taamatut oqaraanni universitetimi oqaatsit atorneqartartut paasinaatit immaqa taakku pivallaarnagit. Kisianni inuiaqatigiinnut paasinartunik saqqummiummata. Ilisimasanik katersuiffik. Tassani ilisimasanik katersuinermi innuttaasunik akuliutsitsineq, imaanngilaq kisimi Ilisimatusarfimmi ilinniartut atuartut taakkua katersuffigineqassasut, kisiannili aamma amerlasoorujussuuppunngooq oqaatsitsinnik pikkorittorujussuit utoqqaat massakkut nungulersut taakkua katersorneqartariaqartut. Periuseq utikkajaarneqartorujussuuvoq aamma, uku eqqartuinnarnagit kisianni periusimik arlaannik iliuuseqartariaqartugut periusissamik. Ordbogi taanna amigaatigineqarpasittorujussuuvoq, ilisimatusarnikkut allaaserinnermi aamma qivialaarfigineqarsinnaasoq qanoruna una kalaallisut ateqartoq. Taanna aamma siullermik Minik saqqummiigami uanga Pooki 1900 qassikkunninngaanneerpaa. 2000 pisoqaalaartoq. Akisussaaffik ataatsimoortillugit assersuutigalugu suliffeqarfiit assigiinngitsut ataatsimut suleqatigiissillugit soorlu oqaasilerinermi suliffeqarfiit immikkoortinnagit kisiat ataatsimoortillugit. Tassanilu aamma soorlu aamma saaffiginnikkaangani inuit saaffiginninnermi arlaannut nuuteqattaartinneqartarneri aamma pineqarpoq. Taava ataatsimut suleqatigiinnerinissaa aamma pineqarpoq. Kalaallisut ilisimatusartut arlaatigut ataatsimoortinneqarpata nukinnik katersiviussooq. Ilisimatusaqatigiit imminnut katerseqattaarlutik immaqa aamma massakkut oqaatsinik eqqartueqatigiinnermik katersoqatigiinneq taamatut nukittorsaaqataavoq. Kalaallit amerliartorput ilisimatusarnermi naammassisartut, tamanna malitsigalugu kalaalinngorsaarneqarsinnaavoq aamma ilisimatusarfik. Sumiorpaluutit eqqaaneqaqattaartorujussuupput, taakku sumiorpaluutit tunngatillugit eqqartueqatigiinnerusariaqarneq, tamattaalluta oqaatsinut atukkatsinnut assersuullugit ilinniartinnissaat. Tassa imaappoq sumiorpaluutit atorsinnaavarput kisianni aamma una allattaaseq tunngavigineqartoq ilinniartinneqartassooq aamma qanorluunniit. Taavalu una inatsit, oqaatsinut inatsit pioreersoq qaammarsarneqarnissaa. Oqaasilerisut suliai pingaarnersiorneqartariaqarput, uani pineqarpoq oqaasilerisut aamma ikerrakkamik, taava sunajuna tassani pingaarnerpaaq suliarineqartariaqartoq. Tullia. Siunissami uku anguniagassaasut taakkua oqaatsini tunngaviusuni nassuiaasersugalinnik peqarnissaa. Oqaatsit amigaatigineqartarpoq nagguia, taggisa tamakkua amigaatigineqartarsimapput. Taavalu ilisimasanik saqqummiisarnissaq inuiaqatigiinnut tamanut ilisimatusartunuinnaanngitsoq. Taakkua saqqummiinerusariaqartut sineriak tamakkerlugu imaanngitsoq ilisimatusarfimmi kisimi saqqummiikkulanerusartut soorlu taamatut. Immikkut aallakaatitsivilerneqarnissaa aamma eqqartorneqarpoq taakkua pillugit ilisimasat. Taava aamma social media atugaaleqaluttuinnarnerani taakkua aamma tassuuna ilisimasat saqqummiunneqartarnissaat. Meeqqat atuarfianniit aallartinneqartariaqarpoq oqaatsinik pikkorinneq. Taamaattumik aamma ilisimatusarfimmi taakkua oqaatsit nalunngereerikkagut aamma sungiusimanerusussaagatsigit. Allattaasissatut malittarisassat uninngatiinnarnagit aamma nutarterneqartariaqarput. Taaguusersuutit kalaallisuunngortillugit. Computerimi nutserisartoq ilisimatusarfimmi ilinniartinneqarnissaa siunissami sulilerunik ilinniarteqqaartariaqarnerit taakkua nutserisuniinnerusut pivoq, sammineqarpoq. Ilisimatusarfimmi ilinniusiat kalaallisut nutserneqarnikuunngitsut nutserneqartariaqarput aningaasaliiffigineqarlutik. Ilisimatusarfik kalaallit inooriaasiat kulturianut sinaakkuteq ingerlanneqartariaqarpoq. Assersuutigineqaqattaarporlu aamma qanittukkut ph.d.-liortut saqqummiummata taanna torragineqartikuluulluni. Uani aamma allaqqasorigaluarakku assersuusiortoqarami Pinngortitaleriffimmi taaguusersuutit suliarineqarsimammata taakkulu saqqummiunneqartussaallutik. Taamatut ingerlariaaseqarnissaa siunissami kissaatigineqarpoq. Unalu kingullerpaaq uku eqqartukkagut assigiinngitsut Naalakkersuisut ilumut ataavartussagai asuliinnarsuaq inerniliussat uninngatiinnarnagit. Qujan. Qujanaq. Qujanarujussuaq Arnamineq Abelsen. Taava, taakkua saqqummiussaat erikkarniartussaavugut. Taava maannakkut nalunaaqutaq imaalereerami. Taamaattumik Siumut piareersaalaarnikuuvunga qanoq iliorluta erikkaasinnaanitsinnik. Siullermilli oqaatigisariaqarpara ukua saqqummiunneqartut erikkaanermi aammalu ullaap tungaani ippassarlu ullaap tungaani saqqummiunneqartut tamarmik iliorarneqassammata oqaasileriffiup nittartagaanut, oqaasileriffik naggat.gl-ip ataanut ikkunneqarumaarput. Tamassilu tassanngaanniit aasinnaajumaarpasi. Oqaasiinnakkut saqqummiunneqartut, naatsorsuutigaara immiunneqartut, toqqaannartumik aallakaatitsisoqarpoq kisianni aamma immiunneqartut qularnanngilaq. Immaqa aamma taakkua arlaatigut isiginnaarneqarsinnaassapput, atortorissaarutit ullumikkut killeqanngiusakkamik taassuma tungaatigut. Erikkaanialernermi arlaatigut isumaqatigiissutigisinnaasatsinnik tunniussaqarniartussaavugut naalakkersuisumut Peter Olsenimut. Taanna isumasioqatigiinnermi siullermi eqikkaanikkut innersuussutit inassuteqaatit taakkua uteqqissanngilakka Peterp nammineerluni aallarniigami atuareermagit. Kisiannili uagut inassuteqaatigisinnaasatsinnik suliaqassagutta immaqa isumaqatigiissutigipajussinnaasatsinnik ilaatigut ima issinnaavoq namminersorlunga namminersoqattami ima allakkama siunissami naalakkersuisunngortut kikkuugaluarpataluunniit allanngortikkuminaatsumik periusissiornissaq anguniarlugu suleqatigiissitanik pilersitsisoqarnissaa. Tassa imatut paasillugu naalakkersuisut pisussaaffilissagipput imaluunniit inassuteqaatigeqarfigissagipput suleqatigiissitaliussasoq ataatsimeersuarnerup matuma inerniliussaanik suliaqaqqittussamik periusissiamik inerneqartussamik. Taavalu taanna periusissiaq ilaatigut imaluunniit to atuassuara. Kalaallit oqaasii sassutigut tamatigut tatisimaneqanngitsumik salliutinneqarlutik inissisimanissaat anguniarlugu inatsisiliornikkut nakkutigineqarsinnaasunik atuutsinneqarsinnaasunillu pisortat suliffeqarfiini ingerlatsiviinilu malittarisassiuunneqarnissaat, malittarisassiuussinissaq taamaassagaluarpoq. Tassa taanna uteqattaartuarneqarami ilaatigut allagartalersuinikkut, tusagassiorfinni qallunaat oqaasiinik salliutitsisarnikkut allatigullu nutserinikkut kalaallit oqaasiisa suusupaginneqarnerat utikaajarneqarami. Aammalu ukiuni makkunaniinnaanngitsoq taakkua pisartut nalunngilagut qangali ukiut qulit 20-t kingumut uterutta oqaatsit maannakkut aninneqartut taakkua pitsaanerusumik inissinneqartariaqarpumik oqaluttut uteqattaarmata. Taanna uteqqikkaluarutigu ajornavianngimmat taamatut allappara. Taavalu tre, kalaallit oqaasiisa ineriartornerisa malinnaavigineqarlutillu inuiaqatigiinnut iluaqutaasumik ilisimatusarfigineqarnissaat sapinngisamik assigiissaakkamik ingerlanneqarnissaata qulakkeerneqarnissaa. Tassa ilisimatusarnikkut ingerlatsineq ullumikkut arlariinnik ingerlanneqarpoq, ilaat suliat Københavns Universitetimi ingerlapput, ilaat Ilisimatusarfimmi, ilaallu oqarsinnaavunga aamma oqaasileriffiup malinnaanermigut ineriartortitsinermigullu aamma peqataaffigigai. Taakku arlaatigut suleqatigiiffiunissaat arlariinnik tusarpara aamma kissaatigineqartoq. Tassa sapinngisamik allorassaarluni ingerlasoqarnissaa ineriartortitsineq, oqaatsitta ineriartortinneqarneranni kissaatigineqartoq malugigakku. Taava tusagassiornikkut, saqqummersitsisarnikkut, -kkullu kalaallit oqaasiisa tunulliunneqaratik salliutinneqarnissaat anguniarlugu periarfissanik misissuinissaq periusissiamut ilanngunneqartussamik. Nalunngisatsitut ataqqineqartorujussuuvoq tusagassiortut sunnerneqaratik qanorluunniit suleriarsinnaassuseqarnissaat. Kisianni arlaatigut aamma immaqa siunnersuinnarani ilitsersuummik tunineqarsinnaagaluarput, uagut nunatsinni imatut periuseqarusuppugut. Una eqqarsaatiginerullugu kalaallisut oqaatsit sapinngisamik siulliullugit tusagassiortoqartarnissaa angorusullugu. Ilaatigut saqqummermat nutsigaangaangata kalaallisut oqaatsit nutsikkat eqarpallaartut atuarumaneqartanngimmata. Allaqqaagaasulli malugineqaraangat atuarusuttut amerlisinnaammata. Taavalu kalaallit oqaasiisa qarasaasiat atorlugit atoruminarsarnissaa anguniarlugu oqaaserpassualerinerup immikkut suliatut tapiiffigineqarnissaa. Oqaaserpassualerineq taanna maannakkut oqaasileriffiup ataani ingerlanneqarpoq. Kisianni immikkut annertoorujussuugami suliaq. Ilaatigut immikkut aningaasaliiffigineqarnissaa ilaatigut kissaatigineqarpoq aamma siuliani isumasioqatigiinnermi. Taannaana pingaartutut isigigakku ilanngukkiga 5-itut. Nalunngilara oqaatigineqartorpassuit ukua ukumininnguit oqaatigiinnarnerisigut tamakkerneqarsinnaanngitsut. Kisianni isumaqarpunga pingaartumik itsip oqaatigineratigut, tassa siunissami naalakkersuisunngortartut kikkuugaluarpataluunniit allanngortikkuminaatsumik periusissiornissaq aammalu taassuma inuttalerneqarnissaanik inassuteqaateqarnissarput immaqa pingaarnersaasoq. Pissutigalugu taamatut inassuteqaateqarutta naalakkersuisumut apuussaqassagatta uani eqqartukkatta timitalerneqarnissaannik kinguneqartussamik. Taamaattumik takisoorsualiunngikkaluarlunga tassunga killikkusukkaluarpunga. Immikkut oqaaseqaateqartussat soorunami mattutinngilakka, takusinnaavara Paartoq oqaaseqarusuttoq. Paartoq, qariassasutit. Taanna qanoq taava? Periusissiaq, strategi. Periusissiaq, periusissiaq tassa taanna isumaqatigilluinnarpara. Taava aamma periusissiamut malitsissaq iliuuseqarnermut tunngasoq. Taanna immaqa aamma ilanngunneqarsinnaavoq inassuteqaatitut. Aap. Periusissiornissaq iliuusissatullu pilersaarusiornissaq. Aamma Puju ilassuteqarusuppoq. Ilassuteqarnermut kisianni isumaqarpunga taama periusissiaq isumaqatigiissutigisinnaagaluarput. Kisianni aamma siuliani suliarineqareersimasut piginnaveersaarnissaat taanna imaattumik. Periusissiami ilanngunnissaa taanna isumaqarpunga isumannaarneqartariaqartoq. Tassa siornatigut taanna massakkut inatsimmi kalaallit oqaasii pingaarnersaallu oqaasiussapput. Taannaannaq naammanngilaq. Taassuma tunisaaqutaani eqqarsaatit aamma ilanngullugit eqqarsaatigisariaqarput. Taava aamma oqaatigilaarusuppara tassa UNESCO-p massakkut uagut oqaatsigut imatut isigaavut kalaallit oqaasii ataasiusut. Kisianni UNESCO-p arlaleriarpoq oqartarluni kalaallit oqaasii pingasuupput Qaanaarmiut, Avanersuarmiut, Tunumiut Kitaamiullu. Taanna isumaqarpunga arlaatigut apuussigineqartariaqartoq oqarluni kalaallit taamatut isumaqanngillat. Puju, imatut paasivakkit taanna siuliani isumasioqatigiinnermi inassuteqaatit qulit uunga uani aamma taaneqassasut, timitalerniarneqassasut, soq uanga taamatut paasigakku, taavalu ilanngullugu UNESCO-p oqaatsitsinnik pingasoqiusanngortitsinera, taanna arlaatigut oqaaseqarfigineqassasoq. Kia taanna oqaaseqarfigissavaa? Tassa taanna piinnarpara Naalakkersuisuup imaluunniit uagut. Uanga isumaqarpunga imaattoq. Maanngaanniit qinnuteqarsinnaasoq oqarsinnaasunik ila pisariaqarpat Naalakkersuisuninngaanniit Danmarkimut pissutigalugu UNESCO aatsaat uagut Danmarkip aqqutigalugu massakkut angusinnaagatsigu aamma taamaattumik tassuunaqquullugu pisariaqarami. Kisianni aamma eqqarsaatigineqarsinnaagaluarpoq UNESCO-p toqqaannartumik uagut aamma saaffigisinnaalertariaqaratigut. Suu, qujan. Uani maannakkut katersatsinni ilanngutinngikkaluarlugu kisianni oqaasiinnakkut immaqa tunniussinnaavarput Naalakkersuisunut suliassanngortillugu. Uggorigatsigu UNESCO ila tassami pissaanilik nunarsuaq tamakkerlugu tusarnaarneqartoq oqaatsitta tungaasigut apeqquserneqarsinnaasumik taamatut isummernera oqaaseqarfigeqqullugu. Apia? Kina? Ataatsimut eqikkaassaguma isumaqarpunga nuna tamakkerlugu suliassatut eqqartukkagut pingaaruteqartorujussuusut, tamatta nalunngilarput. Kisianni aamma eqqaamassavarput kommunit tallimaagut ilaa assigiinngitsut. Suliassatta atuuffiisa ilaat qularnanngitsumik kommunini assigiinngitsumik suliarineqarsinnaapput, assigiinngisitaartumimmi ingerlaaseqartaratta nalunnginnatsigu. Amerlanerpaartaat Naalakkersuisuni nuna tamakkerlugu sulisuni suliassaapput, kisiannili aamma kommunigut assigiinngitsumiittut assigiinngitsunillu atugaqartuusut aamma peqataatinniarneqarnissaat Qitiusaminngaanniit isumaginneqarumaartut neriuutigivara. Taanna eqqaalaaginnarnarlugu. Pingaaruteqartorujussuunnguatsiarmat taanna. Qujanaq. Kullak Kelly Berthelsen. Saqqummiunneqaqattaartuni takusinnaavarput oqaatsigut inuiaqatigiit atugaanni qanoq sunniuteqartigisut. Ilinniarniaraluarnermut ilaatigut aporfissaasarput. Uagut kalaallit oqaatsigut kisiisa pigigaangatsigit. Tassa imaappoq inuiaqatigiit isertitaqassutsikkut, atukkamik inuuniarnermik atukkamikkut assigiinnginnerannut oqaatsit pissutaalersimapput. Taanna pinngitsooqunanngikkaluaqaaq. Qanoq oqaasissalissanerlugu naluara, kisianni oqaatsit kalaallisuinnaq oqaaseqarneq atugarlunnerulernermik kinguneqartussaanngikkaluarpoq. Kisianni massakkut taamaalissimasut saqqummiunneqaqattaartuni takusinnaavarput. Taanna qanoq pinerpoq oqaasertalerlugu Naalakkersuisuni ingerlatikkusukkunaraluaqaaq. Atugarlunnerusunut ilisarnaatitut. Aa, imaluunniit. Taava. Kalaallisuinnaq oqaaseqarneq atuarlunnerulernermut kinguneqassanngilaq. Kalaallisuinnaq oqaaseqarneq atugarlunnerulernissamut. Nerunermut. Mik. Oqaaseqarneq. Atugarlunnerulernermik kinguneqassanngilaq. Imaat tassami erseqqissarlugu sumik imaqarnera, paatsooruminarsarlugu suliariumaarparput. Taava aamma Juaaka oqaaseqarumavoq. Paatsooruminaallisarlugu. Paartup erinarsoqqummaa erinarsoqqaalaassuugut. Naamik. Puju isumaqatigilluinnarpara. Puju oqaasii isumaqatigilluinnarpakka. Tassa nunatsinni inuiaqatigiinni kalaallini oqaatsit ataasiupput. Ataasiunera. Taava sumiorpaluuteqarpugut. Taannalu taassumalu erseqqissarneqarnissaa UNESCO-mut. Kikkut UNESCO-mi siunnersortaasimanerpat taamatut oqartut kalaallit assigiinngitsunik pingasunik oqaaseqarput. Tassami nalinginnaasuuvoq qangali ilisimatusarnikkut uppernarsineqarnikuuvoq naggueqatigiiusugut oqaatsigut tunngaviatigut assigiipput. Tunngavippiaatigut. Taama oqarsinnarlunga aamma Kullak isumaqatigilluinnarpara oqarmat, kalaallisuinnaq oqaasillit, inuiaqatigiinni avissaaraluttuinnarnittasi pissaqarnerusut, pissakinnerusullu avissaaraluttuinnarnerannut aamma oqaatsit ilaatigut peqqutaasutut taasinnaanngilagut. Taassumalu qunnerup alliartunnginnerunissaa isumaganiartariaqaripput. Taamaattumik una uagut gruppitsinni ilaatigut oqartugut kalaallisuinnaq oqaasillit ilinniaqqiffissaminnut periarfissaannik pilersitsiniartariaqarpugut. Massakkut iserniarfigisartagai ilinniarfiit assigiinngitsut aporfissaqarpata oqaatsit pissutigalugit. Taava sooq kalaallisuinnaq oqaasillit periarfissiussinnaanngilagut ilinniaqqinnissaannut. Tassuunakkut aamma qunnerup alliartornera millisarsinnaagatsigu. Qujanaq. Taanna imaat, oqaaseqatigiit ilaqqippakka kalaallisuinnaq oqaasillit ilinniakkatigut appasinnerusunik periarfissaqassanngillat. Taamatut oqaatigiutsigu ajunngila? Aap. Taakku, aap. Maria Louise Brandt. Marie. Marie. Marie Abelsen. Marie. Aap. Eqqaaneqarmat uani naammassikannereerluta, ataatsimeersuarneq una annertimmat taavalu sumiiffiit amerlasuut aamma peqataaffigineqarlutik suminngaanneerneq apeqqut tassami. Unaana oqaatiginiarlugu, suliat taama annertutigisut isummersornerput aamma taama siammasitsigisoq. Malitseqartinneqarnissaa aamma kissaatiginakuloorpoq immaqa ukiut pingasut tallimat qaangiuppata taakkua inassuteqaatit sumut killippat. Nalilersoqqinneqarnissaanut taanna aamma piviusunngortitat sumut killissimanerput taakkua aamma takorusunnarput siunissami. Marie Abelsen, qujanaq. Taava aamma Adolf Christiansen. Uanga isumaqatigiissut takornartannulaarsiassaanngitsoq oqaatsitta. Nunami maani inatsisiliuunneqarnerat Naalakkersuisuniippugut aamma. Aana kaammattuutissat anginerpaartaat tunngaviilimi oqaatsini suliaqarnissaq Piaartimi. Makkivaqqaaq anisartagut nuuttinnagit pujukkut, iuaakkakkut nuuttinnagit oqaatsit attattorneqarnissaat pingaarpoq nassuiaalersortugut. Uttumikkerpiaq amigaataata anginerpaartaavaat. Taanna taamaattumik aaqqissuileqaajunngippat aamma ukiut tassami qaangileqqiarpata ateqqisaaneq aamma ataatsimiiqqissavagut. Naaniartumik, naammassiniartumik. Taamaammat oqatsiiva taakkuaninnga qaangisertaaliiluni igeeqaligiinneq tunngaviilu pilersinneqartussaq uttumi. Imaluunniit pilersinneqartariaqarsimagaluarpoq ukiut qassit qaangiinnarput ulaqqivarput. Uttumi matsuaaliivarput ippassartuli Brugsenimut sangutta qatsunaali pinaartartut skiltit makkivat attattorsimappat kiakkisut. Suli oqaatsiualinngilarput. Inatsimmiipput, itsersorneqarput inatsimmi. Sooq alinnginniarparput? Suliaanngilarput ajagaluartumik. Kisianni uanga alaqqinartut qaraanissat qinnuigissavakka tunngaviilumi ordbogimi aaqqissuilissat. Oqaasileripparput. Oqaasiinnaassanngitsoq sulippiipput, sulissapput. Amigaalivarput kalaallisut ordbogi. Ja. Qujanaq. Qujanaq illillu. Arfangeqeqqa angugatsigu. Taavalu piffissarput tipperujussuarlugu ingerlagatta. Taamaattumik apererusuppassi ukua maannakkut inassuteqaatissatut allassimasakka iluarsaallugit oqaaseqatigiivi suliarigutsigit nammagisinnaanerisi. Taava taanna naalakkersuisoqarfimmut tunniutissagatsigu inassuteqaataareersut isumasioqatigiinnermiit ilanngullugit. Taavalu naatsorsuutigalugu maannakkut Peter Olsen naggasiilerami qanoq suleriaqqinnissamut tunngasunik oqaaseqassasoq naatsorsuutigikannerakku taamaattumik qinnuigissavara naalakkersuisoq Peter Olsen naggaseeqqullugu. Aja. Ja. Tassa pikkunaq nuanneq assorsuaq pissarsiaqarnarpoq aamma nukittuallannarpoq. Tassa ippassaq ullumikkullu. Tassa piffissangaatsiarsuaq aamma nukippassuit aamma atorlugit massakkut tassa qanoruna. Una sulineq naammassinialerpoq. Aamma taamaattumik kingusimmat imaalereermallu taamaattumik qularinnginnakku aamma qasulaartusi aamma battereerutiliikkunerasi taamaattumik politikeruugama ulluunnuarlu piumaguma oqalussinnaagaluarama killeqanngiusattumik taamaattumik killilerniarsarissavakka oqaasissakka naalisarniarsarissavakka. Tassa kisianni assorsuaq nuannerpoq, qanoruna, isummersuutit assigiinngitsorpassuit saqqummiussuunneqartut. Tassa eqqarsaaterpassuit qaffakaapput aamma kaavipput, tassa isummersuutit saqqummiussuunneqartorpassuillu aamma eqqarsaatigalugit. Taamaattumik annerusumik tamaasa oqaaseqarfiuallaarnagit isummersorfigerusunnarsinnaagaluartut kisianni pinngitsorusunngilanga una eqqaalaassallugu atuagaq 1931-mi saqqummersinneqarnikoq. Tassalu Aggu Lyngep atuakkiarisimasaa ukiut 300-nngornerat, neriuppunga amerlasuut taanna atuarsimassagaat aamma eqqamalaarsimassagaallu taanna sumut tunnganersoq. Tassami taanna ukiut 300-nngorneranut atuakkiaq, Aggu Lyngip atuakkiaa taanna siunertaa anguniagaa, tassami piviusunngorsimagaluarpat, ullumikkut maani immaqa issiaqatigiittariaqanngikkaluaratta. Suna tamarmi ajunngitsumik ingerlasussaagaluarami Aggu Lyngip atuakkiaa naapertorlugu. Tassami Aggu Lyngip atuakkiamini oqariartuutigamiuk anguniaramiullu tassa kalaallit qallunaallu naligiittut, assigiittut, oqaatsit marluk assigiimmik naligiimmik atorneqartut kalaallisut qallunaatullu. Tassa taanna Aggu Lyngip atuakkiamini oqariartuutaa. Ajornartorsiuteqarata aporaannata assigiiqqinnaarluta naalagaaffiup ataani tamatta inooqatigiittugut. Tassa aamma pissanganartuliaavoq eqqaamavara, eqqaamanerlunga kukku unnia aamma New Yorkiminngaanniugunarpoq, taamaalluni maanga sunaaffa inupilussuaq qimaasoq. Taava maani Nuup Kangerluani politiit ujarlugu malersorlugu tigusarigaat. Taanna aamma eqqaamaniarpara atuakkammi taanna tassaniittoq. Taava avatangiisit eqqartugai, taavalu aamma ilaqutariit eqqartugai taagueriaatsit qallunaatoortut. Herr Frederiksen, herr Frederiksenikkut, herr Jensenikkut, taamaattupajaannik oqaasertalersuilluni oqaluttuartoq. Taavalu aamma Grønlandshavni aamma eqqartoraa aamma eqqaamaniarpara. Arlalipparujussuit piviusunngornikuupput oqaluttualiaani tassani nuannersorpassuupput. Tupinnaannarpoq. Grønlandshavni eqqaagaangakku qanittumi Sikuki naammassivoq. Sikuki uanga pilersinneqarmat allat eqqaanngilara, tassa taanna ukiut 300-nngorneranni atuakkiaq Grønlandshavnigooq. Tassa taanna immaqa Aggu Lyngip taamani atuakkiorami takorluugaasiat ilaat tassa piviusunngorpoq. Takanna Sikuki Grønlandshavni. Aap, tassa kisianni, aap, nalunngilarput, ullumikkut kingumut qiviarutta soorunami taanna oqaluttuaq takorluugaq soorunami piviusunngunngilaq una eqqarsaatigalugu oqaatsit. Taavalu aamma qallunaat kalaallit naligiilluta ineriartorsimanerput taanna piviusorsiornerunngilaq. Taanna tamatta nalunngilarput kingumut qiviarutta. Aamma soorunami Aggu Lyngip taamanikkut 1931-mi. Taannalu sioqqullugu atuakkiarimiuk taamanikkut pissutsit allarujorujorujussuupput. Taamanikkut qanoruna kalaallit oqaatsigut nukittoorsuupput, kulturerput nukittoorsuuvoq, qallunaat allaat taamanikkut uagutsinnut maniguuttutut ipput. Inooqatigivaatigut ataqqilluta, allaat oqaatsigut ataqqillugit, amerlanerpaartaallu immaqa kalaallisut oqalussinnaallutik qallunaat. Taamaattumik tupinnarpallanngilaq Aggu Lynge taamatut immaqa takorluuisimagunani taamanikkut naligiilluta assigiilluta ukiut 300 qaangiuppata inuunissarput. Kisianni ajoraluartumik tassa 1953-imi pisoq tamatta nalunngilarput susoqartoq, taassumalu kingorna G50, G60, ilaa ilanngullugit takkupput uagutsinnut inuiannut annertuumik malunniuteqartut sunniuteqartullu qallunaanngorsagaanerujussuaq aallartippoq, eqqugaavut annertuumik taamatut inuiattut. Tamatta taanna minnerusumik annerusumilluunniit aqqusaarnikuuarput. Kalaallisut oqaatsigut kulturerput nungusagaannikuupput, nungugajavinnikuupput, tammangajannikuupput, kisianni aamma qujanartumik aamma taamanikkut aamma inuusuttoqarpoq akiuuttunik, akersuuttunik tassunga qallunaanngorsagaanermut. 1970-imi Sisimiuni Højskolemi naapinneq, oqaloqatigiinnerit. 1972-imi EF-imut qinersigatta naaggaaraluaratta naaggaarnerput atunngitsoq. Tamakkorpassuit assigiinngitsorpassuit eqqarsaatigalugit inuusuttut kalaallit nikussaarput oqarlutillu naamik taamaattoqarsinnaanngilaq. Tassunga ingerlasinnaanngilagut, namminersornerulertariaqarpugut. Taamaattumik tassa 1979-imi namminersornerulerneq eqquppoq. Tassa naatsumik oqaasigalugu nammineq immitsinnut ila aqussinnaalerumalluta, kulturerput illersorumallugu, oqaatsigut illersorumallugillu. Naatsumik oqaatigalugu ullumikkumut tikillugu isumaqarpunga taanna annertuumik iluatsiffeqartoq oqaatsigut eqqarsaatigissagutsigit. Oqaatsigut nukittuumik ajunngilluinnartumik inissisimalernikuupput. Allaat massakkut meeqqat atuarfianni naammassisartut eqqartortalernikuuagut qallunaatunnguit pikkorluppallaarput. Ila allat taamatut oqaluttalerluta. Ukiut 50, 60 matuma siorna kingumut qiviarutta ila pisut eqqarsaatigissagaanni angusaq ajunngilluinnarpoq pitsaalluinnarpoq. Taamaakkaluartoq aamma piffiit aamma nutaat aamma takkupput, internetti, YouTube, allarpassuillu aamma tassa massakkut tassa aqqusaarpaatigut. Unammilligassaqalerpugut, soorlu ilaatigut aamma Pia Langgaardimi ilaatigut aamma eqqaavaa, aap, tuluttut aamma oqaatsit massakkut annertuumik aamma atorneqaleriartuaarput. Nalunngisaqarpunga meeqqamik ila tallimanik arfinilinnik ukiulinnik aap, sooq uagut nalitsinninngaanniit tuluttuumut qanoq pikkorinneritigiusut uagutsinnut naleqqiulluta. Allaat qalipaatinut taaguutit ajoraluartumik immaqa oqaruma kalaallisulluunniit oqaatigisinnaajunnaarsimagaat. Green, blue ila, iluamik ilanngullugit. Taamaattumik oqaaseriasartut aamma siulittuutigisaat imatut inatsisivornerujumi oqaatsinngooq 8000 nunarsuarmi affaata missaa minnerpaamik nungussimanissaannik arlerinnartorsiortunik uagut ilaasugut, taamaattumik soorunami suliassaqarpugut aamma, qanoruna, aap, tassa suliassaqarpugut, taamaattumik ilaatigut tamakkorpiaat peqqutigalugit oqaatsitta piviuartinnissaat, nukittorsaqqinnissaat pillugu massakkut maani taamaalilluta aamma, qanoq, naapeqatigiippugut, ataatsimeersuaqatigiippugullu. Taamaakkaluartoq isumaqarpunga aamma pinngitsoorusinngilaq oqaatigissallugu aap, Naalakkersuisuni massakkut aap, tusarnaarpugut aamma malinnaavugut, aamma arlaatigut iliuuseqarniarsarivugut, alloriaqqinniarsarivugullu. Arlallit alloriaatit tigoreernikuuagut ukiuni kingullerni massakkut. Soorlu massakkut uani eqqartorneqartoq, kalaallisuinnaq oqaluttut ilinniaqqissinnaanissaminut aamma periarfissinneqarsinnaasariaqarput. Taanna tusaalluarparput aamma iliuuseqarfigivarput, soorlu assorsuutigalugu inuussutissarsuutigalugu ilinniarsaraanermut tunngatillugu piumasaqaataasoq qallunaatut angusaqarsimanissaq. Taanna atorunnaarsinnikuuarput. Taannalu massakkut tassa siammarterusaarparput. Paasivaralu naak sukkaakkaluartumik, arriikkaluartumik siammarteriartuaartoq. Ilumoormat taanna soorlu aamma Kullaap oqaatigisaa. Ila taamaattariaqanngilaq, ila nunatsinni kalaallisuinnaq oqaluttoq, qanoq, atugarlertunngortinneqartariaqanngilaq kalaallisuinnaq oqaluttuinnaq peqqutigalugu. Tassa tamakkua iliuuseqarfiginiarsarivagut, kalaallisuinnaq oqaluttut ajorsartunngortinneqassanngillat maani nunatsinni. Taanna iliuuseqarfiginiarsarivarput aamma iliuuseqarfigalutigulu. Minnerunngitsumik praktikkerfissaminngooq aamma nassaaqqaarlutik aamma isumaqatigiissuteqaqqaarlutik massakkut ila inatsit naapertorlugu ilinnialernissaminnik aallartissinnaapput. Taanna massakkut aamma allanngortinniarparput. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Ila siorapalummioq imaluunniit nunaqarfimmiut arlaanni praktikkerfissaminnik pissarsisinnaannginninni piinnarlugu tassa taava mattussaassava ilinniarnissaminnut? Naamik, taamaattoqassanngilaq. Taamaattumik taanna aamma inatsit massakkut upernaarmanna aamma allanngortissavarput, naatsumik oqaatigalugu praktikkerfissaminik isumaqatigiissuteqaqqaanngikkaluarluni ilinnialernissaminik aallartinnissaminik periarfissaqartinneqalissaaq aasaminngaanniit. Tassa taamaattumik Naalakkersuisuni massakkut ilaatigut tamakkua massakkut aporfiusut piiarlugit aallartilluta aallartinnikuuvugut. Minnerunngitsumik aamma oqaasileriffik aamma nukittorsarlugu aallartipparput, siorna oqaatsit pillugit isumasioqatigiinnermi ilaatigut oqariartuutigineqartut tunngavigalugit alloriarpugut, aningaasaliiffigivarput atorfinni pingasunut pilersitsisoqarnissaanut aningaasaliilluta. Ukioq manna taanna aallartittussaavoq, immaqa aamma naluara sumut killinnersut, immaqa inuttassarsiuipput, immaqaluunniit ila immaqa pissarsiarineqareerput. Ilaatigut aamma paasivara, soorlu allattaatsip eqqortumik atorneqarnissaanut tunngatillugu ilitsersuut massakkut piareersarneqartoq suliarineqartorlu allaat aamma siammarterneqanngiliivittoq. Tassa taamaattumik, aap, Tusarnaarpugut, malinnaavugut nunatsinni qanoq pisoqarneranik, pissutsit nammineq uagut nunatsinnut, nunallu inuinut naleqqussarneqarnerunissaat assut kissaatigaarput aamma anngorusupparput. Taamaattumik annerusumik oqaaseqaqqinnanga tassa tamassinnut qujarusuppunga, qujanarujussuaq peqataasimanissannut, sineriassuarminngaanniit aggertuugusi avannga, qavannga, aamma Tunuminngaanniit aamma peqataasoqarpoq, aamma kissaatigisimagatsigit, aamma kissaatiginikuuarput Naalakkersuisuni, aamma taakkua ilumoorami. Aap, aap, soorunami kalaallit oqaasii ataasiuppugut, kisianni sumiorpaluttut pingaarnerit marluk taakkua Avanersuarmiut, taavalu aamma Tunumiut, aamma taakkua aamma maani aamma isumasioqatigiinneqarnissaat aamma, isumasioqatigiinnermi aamma peqataatinneqarnissaat aamma kissaatigisimagatsigit, taamaattumik aamma nuannaarpugut aamma qujavugut aamma Avanersuarminngaanniit Tunuminngaanniillu aamma peqataasoqarsinnaammat. Tamassi annertuumik nukimmik suleriaqqinnissatsinnut annertuumik tunniussaqarpusi. Aamma neriuppunga aamma ilissi, aamma taamatut peqataanissinni aamma nukimmik aamma annertuumik aamma tununneqarsimassasusi suleriaqqinnissarsilu aamma taamaalilluni aamma kajuminnarnerulersimassasoq. Sineriamminngaanniit assigiinngitsunik aggerpusi, taamaattumik neriuppunga aamma maani aamma pissarsiarisasi, aamma qanoq piffissassinnut, apuuffissassinnut aamma siammarterumaarisi, anersateqqikkumaarisilu, tamakku assigiinngitsut makkua eqqartorsimasagut. Tassa kisianni Naalakkersuisuninngaanniit oqaatsit pillugit oqaatsigut nukittorsarusuppagut, tusaavagut ukua aamma tunniunneqassapput, inassuteqaataasut ukua amerlasoorparparujussuupput nalunngilara taamaattumik soorunami piviusorsiornerunngilaq tamaasa neriorsuutissalluta, tamarsuusta tunniutissavakka tamaasa piviusunngortissavakka. Kisianni isumaqarpunga ilumoortoq oqaatsini politikkerisarput ersarluppallaaqaaq, ersarissarneqartariaqarpoq. Taamaattumik allataminnguakka ukua tassa oqaatsinut inatsit misissorlugulu iluarsaannissaat, tassa tassami atuutsinneqarneri aamma imaluunniit atuutsinneqarsinnaasariaqarmata. Ilumoorami politikkeraluarpugut kisianni ersarluppallaarpoq, ersarissarneqartariaqarpoq. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu oqaatsit pillugit periusissiamik suliaqartoqarnissaa, taavalu aamma suleqatigiissitami aamma tassunga tungaasimasoq pilersitsisoqarsinnaanera taanna aamma soqutigivara aamma kissaatigivara aamma pilersinneqarnissaa. Taassuma saniatigut aamma ilaatigut aamma eqqaaneqartoq malitseqartitsinissaq. Taanna aamma soqutiginarpoq aamma ilumoormat aamma qaqugugaluarnersumut ukiuni qaninnerni aamma arlaatigut neriuppunga aamma taamatut aamma naapeqqinnissaq aamma pisariaqarumaartoq ilumut killiffissiuilluni ilumut taakku siunertat anguniakkallu qanoq aallartinneqarpaat imaluunniit angujartuarneqarpaat. Taamaattumik taamatut naatsumik oqaaseqarlunga. Taavalu aamma minnerunngitsumik aamma KNR TV-kkut aamma tusarnaartoqarmat malinnaasoqarmallu taakku puigungajavippakka. Taavalu Facebookikkut aamma malinnaasoqarmat. Neriuppunga aamma peqataasut imaluunniit qanoq malinnaasut aamma pissarsiaqarluarsimassasut. Ajunngilaq. Tamassinnut qujanarujorujussuaq, angerlamullu apuulluarisi. Qujanaq, naalakkersuisoq Peter Olsen. Ataatsimeersuarni taamaalillugu naalerparput, aamma qutsavigisariaqarparput oqalutserput Aleqa Hammond kisimiilluni ullut ukua marluk tuluttuumut, danskisuumut, kalaallisuumut nutseruppaatigut. Qujanarujussuaq, Aleqa. Ja, taamaalilluta naalakkersuisoq matusereermat qutsavigilaaginnarlugu Aleqa ataatsimeersuarneq naammassivarput. Qujanaq.